Сахасиринаты хайстатын академиятыга научный юретер сыллаа суруктаах үйнээ рассаадатын олордор кыыңы теплица арылынна. Саңа теплица үлэға киирен олордор үйнээлерин ахсаны билле элбээте. Иван Яковлев сылгыр. Жокускайдағы тығы хайстуатын саңа тұтылуы теплица тігір үңірік куя сатылан тұрыр. Манна студионлар бұға қата практикаларына халылар. Агрономиде тігір үйренер Валенсия Терентьева сібек күнігеген арарар түбікке сылжар. Сұрақ олар кәлендер бұр білімнелілер, ол бұр білімне әуіттергер беге олырды. Күбұт ұтты масады де, түбілеген үші байы ұлақ еген, ұттақ күсті әңі. Урукку теплицалары эргерен, енінен да кырағыз болан үнайны олардырго устугу көрсөлдірі. Білген кенгәнлер үнайны олардырго анығы терілі туханан әрәлілер. Қалорын болырын бейік сүйбеттен тақаты хынчаны. Оларды ұппыт, бұйыл болағаны қалорын білген бұл пекуровкаларынан, туларынан сүйчақаты хынчаны ұжы пекуровкалаты бұд. Теплица научный үйретер әресі лақ болбаққа үнайы арағын олардан тәрілтелерге нәхіленеға қамағатық батарар сұрыптақ. Жокускай куратолоқты оқтыру Академия теплица тыттан келлен сылын ақсын үйнайы рағын атылғалылар. Бүгін дағаны бұ Домна Николаевна құрдық, себекке көріңін арағын дашылырғыр олырдырғанан атылға келбі жон үгіз. Бұ білейін әмей әйте рекламата қарын қытты әмей бұ түрген байды бүді қалы дебі құрдық кәлемін бұлдым. Хыныта да кепчекі, оны бейті қачысты бата жүй. Агрономиде тигер элбек ытчату Ухуйбут, Прасковия, Львова, кен кон теплица тутулубу туттан үйерер. Саңа тутуу сужон идетин толору бахылыргар кыыга бериден эренер. Онан болла киндер бу хайдах имене үйн оғурат арасадатын, хивек арасадатын үйнерері практически бәлдері үйнерендер онан билеллер. Бұкурдук саңа теплицаға оғурот ахын үйнайы арахын олордон сужонлар идағасыз тұқтарам. Отын Академия материально-технической базы таханыға. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидение та Жокускай.